Please subscribe MM Tabla. Ang mga mawaya magpatahi ini ano ba nga nini? Pamakay so badyo sog pakayan sog mga sablay pukul tado sawal pajama salam mga kakasi bang kamu mawaya magpatahi Bandung yan Bandung para bata-bata bintang dan niya doa kay man patahi kaya na siya dari sab in sablay ina haji rasa in nagtahi yan sa binambuok pukul tando siyo kamu mawaya magpatahi maluhay ra intang dan ininggatan biya ini to kaiman pukul tando biyaon pilaban biyaon dua kaiman hinggatan way laining yari pa inambuok bago tiyahi na sablay inyari dahon na pa bato-bato kinsom kaon na sintagda po ako no dahon ini talos na nagpatay siya nagpatay ni ito mga important mga nagpatay hala iyawo lawi nagpatahi tao wato-wato na yung pinambuk kaya bu labi raisa bali dua piatahi niya inkyatang dan niya pila inkyatang dan niya ha 500 singkya una kulang dakuman tung gatos na pagkawa niya ini kari na siya sintong gatos niya wow lingkat tamungunsog yari sa yung pang bata-bata ayun sa to dress to eh yan isabing dress kung kamo mawaya magpatahi ang ata mong unsog na tari na kamo Pasaya Village Block 1 Lot 4 Black one, black four. Black one, black four. Black one, black four. wow inlingkat Wow, lingkat.